Daithor BJP Youth Wing atumpen Daithor BJP office asai hemalong pherangke maikang nipon kedamtang jangmipo ni phaike bar ni inkoira troknong duar baguri MAC constituency angkang Daithor BJP Youth Wing atumpen Daithor BJP office asai hemalong pherangke maikang nipon labangso pherangke maikang nipon along kachi tongdun lake Daithor BJP Youth Wing klembang phubang phia tumpenang anche tongdun Jasemet pen pherangke maikang niponang koki duar baguri riso ejangan parta sarpisar pupen duar baguri constituency arat mate duar baguri citizen atumaphan tuning ripon mate pachini ponki non jangmipo ni phaing koira trok arni MP Lok Sabha general election ahut BJP pen kacho toidun MP candidate Amor Singh Tiso aphan vote joglabji aphan tuning ripon Amor Singh Tiso aphan chini nesitami local MAC Anparta education EM Richard Tongbi aphan mathara BJP candidate Amor Singh Tiso aphan vote joglabji aphan si pachini pon halapu sarkuru terangpen ningje ponatengke duar baguri constituency development avi puke puun e athema atokan no anta development kili lablo non education EM Richard Tongbi mandet penki Karbi Anglong angkang pian ta iskola hemke aki misi nang man bom loputa Richard Killing pen thanpon puthot sarkuru terang pen ningje pon thuke BJP sarkar ke dhorom ke black pik pusi chethanpon sitami non BJP sarkar ka chari pon bomahotsi development ta ki onglo dhorom sitami black play puta ningje pon thu Lasi non MP general election duar baguri arat ong dumpen BJP party aphan vote pira pahai pon lunang putan ningje pon News Desk report Public TV Karbi Anglong non alang litun ke claim kita misen pen non ke dam tanga por ans tami development pen chenglok pinang an editum la Karbi Anglong aphan an ka paching thur thega pot alang litun ke claim kita ke misen pen jok kapre asong atum por tami non Lok Sabha MP election of pors tami kapre song long pen editum lang jongdami APHLC punon mate Congress ai punon mate kapre song pen bustami alang litum methang song chi ri pen si la BJP atum sitami alang litum ke claim kita mesen pajoine si BJP atum long chepa ok dunlo la buson lo budang te kunat pen si ilitum lapu ilitum kunat pen si ka sorsar da mathai ge dulang it athema kitam tang por ans tami ilitum dak dor baguri long bus aprang bulot aprang pen lang amlo budang te nona por bang ke pinang kaching thur thek pon long lo ison soni dulang la bang ga hok lo kadoko beja chini lo je kaching thur pon un ilang son sta dolang poi phit tame alang litum phanong si litum la por pi pon bom lo budang te ha ke cheng pen sta ko alo je backward pen nona bang ke litum la undeveloped che man lo la buson si mo aprang ge bang nya por anta litum no sa alang litum phan apor pi pon bom lo budang te la bang so government yong si ako ini long bom lo putang te ilitum anso se ke me developments tame long pon bom alang pusi nilitum hin ben tame kachinia son ans tame chipaklang lo la puson si ako kisung ki un e ponon ajat polong tame kadoka be EM atum mate CM atum tame alang lituma along an litum humridam alang lituma long jong si lituma birta chepali lo putang te alang litum tame ketam tanga por an sita ajat son along tame sidabdul la puson taxi itum mainly I'll focus on duar baguri lo butang te ilitum komane keso ki un e punon mate komane school admission alo pencheng lok kiso ki un e mate komane penepena business choklem ji walong pu an sitame ilitum IEM mate local MAC sir Richard Tongbi EM in charge education alang li sitame kedam tanga por ansta kadoka we phan sitame alang li lake menit ke dak nirong kali mate ne party kali pu party chelang le pen alang li dhorom sna me lang pon pe pen kadoga be phan stame kang hon pon pahuman la puson si ilitum sitame lason alang litum mane alang litum party plak play dhorom plak play la puson mane arta buna ajat plak play tum phanong si litum la por pipon bombe purutang te mu aphi kapre ka government tu wang por bang ke alang litum ko pilone ilitum phan sitame akuna ngi bithu